Рагон антикон дуджы цыртдзӕвӕнтӕй сӕ ахсджиагдӕр у, монастыры хъӕуы цы ингӕндартӕ ссардӕуыд, уыдон. Ацы ран 1995 азӕй фӕстӕмӕ цыд археологион куыстытӕ. Историк ма археолог, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберты разамындӕй. Дыууӕ мӕ ссӕзион мӕхӕдӕг сдзырдтон абоны бон. Ацы мӕ могильниктӕ кӕй хонӕм, мӕрдвӕрӕнтӕ, ахӕмтӕ, стӕй сӕрӕнуӕттӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ бронзӕ райдайгӕ суанг антикон дугмӕ ввахс. Хаусы рӕстӕгмӕ, хаусы рӕстӕг куы сисӕм, мӕ дӕусы рӕстӕгӕй, хаусы рӕстӕгмӕ хончаусы цыртдзӕвӕнтӕ. Монастыры цыртдзӕвӕн, Стыр фӕзы цыртдзӕвӕн. Мӕнӕ монастыры куыд ссардтам, чидӕр фос хызта мӕ ризӕй. Ам кӕмдӕр дурыл ӕрбадти. Ма сӕ къухы лӕджӕг нӕ уыди. Фос хизынчмӕ уый дӕр афтӕ ӕнцад бадти хицӕнмӕ. Стӕй лӕджӕгӕй сӕ рауыдта фӕрдыг. О, мӕ шукур фӕрдыг, йӕхӕдӕг мӕ зыдта, рухсагад зӕрондӕг уыди мӕ. Райдой, райдой, мӕ дыккаг фӕрдыг. Стӕй кӕсын моджы сӕдӕ разынди бронза цыдӕр. Фӕлӕ уыди цъӕл, уый хобур уыди. Ӕз сӕ афтӕ загъта, ахъуыды кодтам, кодтон, ӕндӕр мӕ дӕндӕгтӕ саразджа, итон сыгъзӕрин. Мӕ зын ма мын фенын ке, хъӕумӕ цыдтӕн монастырмӕ, аспирантура куы фӕдӕн, афтӕ вӕййын бада, аспиранттӕ чисто уыдон сӕхицӕн агурын бадаин, памятник, нӕ? Цӕмӕй афтӕ, дӕхӕдӕг ссарай мӕ, стӕй бакусай. Ахуыргонд куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы бынаты цард бирӕ адӕм. Ууыл дзурӕг сты, цы цӕрӕн бынӕттӕ ӕмӕ ингӕнтӕ дзы ссардӕуыд, уыдон. Ссаргӕ хӕзнатӕй ахсджиагдӕр сты ӕндӕр бӕстӕты арӕзт мигӕнӕнтӕ, фабулӕтӕ, браслеттӕ, фӕрдгуытӕ, монетӕтӕ. Ацы мигӕнӕнтӕ ӕвдисӕн сты, монастыры цӕрӕг адӕмӕн кӕй уыд экономикон, базарадон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ Фӕскавказы цӕрӕг адӕмимӕ. Маджы рагъӕдты фӕрдгуытӕ уыдис, къухдарӕнджы уыди бронзӕйӕ, стӕй ма дзы ноджы дурыны цъӕлтеттӕ ссардтой, ныппырхытӕ кодтой. Уый размӕ дзы плантаж арӕзтой гутонӕй, мӕнӕ къасымсот писат кӕсутактур, хӕусутактурӕй плантаж кодтой, плантаж та су иу метрмӕ скъахын баданч. Мӕ джисты ныссажын баданч, эчи хъуамӕ сарӕзтой, мӕнӕ ветрозащитный полоса кӕсу, цӕмӕй хуымтӕ куыд кодтой, цы дымгӕ ма кодтой, нӕ? Мӕ хъуамӕ бӕлӕстӕ ныссагътаиккой. Мӕ хӕусырон разынди, трактор куы къахта, уӕд уыдис погребение мӕ сыппӕрста. Мӕ хӕусы погребение хой ӕрвиссагъта. Бынат фенын кодта мӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынат фенын кодта, дусе дыккаг бон уым лӕппутимӕ цыдтӕн, райдыдтам ӕй къахынмӕ, ну, уыцы бон низ ссагътам, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ чидӕртӕ разындис читӕйттӕ эврикайы вариант. Монастыры ссаргӕ мигӕнӕнтӕ ӕнгӕс сты ӕндӕр рӕтты ссаргӕ сӕрмӕтты мӕ фӕстӕдӕр аланты мигӕнӕнтимӕ. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ ам дӕр уыцы адӕмыхӕттытӕ кӕй цард, уый. Уыди вдай фӕндзӕм азы. Уый фӕстӕ систон хсай хсай хсӕз погребение. Мӕ хронологически афтӕ лӕууынц дыккаг ӕнусы до рождения Христа, мӕ сыппӕрӕм ӕнусмӕ. Автоход вот кончтӕйттӕ жуди. Рагон историк Страбон фыста. Горную часть Иберии занимает воинственное большинство, в образе жизни сходное со скифами и сарматами, с которыми они находятся в соседстве и в родстве. Гаглойты Роберт фыссы. Появление известных прямоугольно-квадратных ажурных поясных пряжек ждет своего дальнейшего разрешения, так как мы считаем, что они, судя по композиционным сюжетам и семантическому строю, несомненно должны были возникнуть непосредственно под влиянием скифо-сарматского стиля на чисто кавказской основе, тем более, что они специфичны именно для горной и предгорной зоны северной части Центрального Закавказья, и что немаловажно, со второго века новой эры на смену этим пряжкам приходят квадратно-прямоугольные пряжки с полной утратой зооморфных изображений на поверхности. С четвертых-пятых веков и они полностью исчезают, и с тех пор даже близко стоящих к ним экземпляров и по типу, и по стилизации не было прослежено ни в одной культуре, по крайней мере на территории Кавказа. То есть в связи с политической обстановкой, приведшей к ослаблению пока сармат, а потом и алан, пряжки эти исчезают как категория украшений утилитарно-ритуального назначения. Причем на монастырском могильнике прослежено наличие сарматского элемента. Признаки сарматизации в монастырском могильнике бесспорны, что перекликается с материалами из Терфаза Морго Велура. Мы считаем, что монастырский могильник относится к ряду памятников Центрального Кавказа позднеантичного времени и отражает зарождение новых форм культуры и быта, которые получили свое дальнейшее развитие в последующие эпохи. Хуссар Ирыстоны ис бирӕ нӕиртӕст бынӕттӕ. Ӕмӕ чи зоны, уыцы бынӕтты цы археологон мигӕнӕнтӕ ссарӕм, уыдон нын цы сбӕлвырд кӕндзысты нӕ рагон фыдӕлты цымыдисон историйӕ.